En el corazón del bosque encantado, Sofía, una joven valiente, se enfrentó a un desafío que cambiaría su vida. Con el bosque en peligro, ella se convirtió en su guardiana, enfrentando miedos y superando obstáculos con determinación. Sofía descubrió que su verdadera fuerza residía en su capacidad para unir a las criaturas del bosque, inspirándolas a luchar juntas por su hogar. A través de su liderazgo, el bosque floreció nuevamente y Sofía se dio cuenta de que el poder de una mujer puede transformar el mundo. Su historia es un recordatorio de que, con coraje y unidad, cualquier desafío puede ser superado.